Hola, soy... Oh, qué padre. Estoy aquí con mi fogata, que se ve en la cámara morada. Se ve rosa, morada. Ahí está. Ay, no se ve. Es mi luz. Esto que ven. Ay. Ay. Esta blanca es lamparitas. Y esas dos son calabazas que tienen luz adentro. Estoy aquí. Adiós. Suscríbanse y denle like si les gustó.